الخيل аьлла Делан Элчано, говраш аьлла цо, говраш юй уьш. معقود في نواصيها الخير إلى يوم القيامة. Говраш юй аьлла. Цаьргахь дона, церан хье юккъехь, цаьргахь дика болх бу шуна аьлла, къемат де даллалц. Къемат де даллалца говрашкахь дика болх бу шуна. Говр еза боху дац, оцу говрашкахь дика болх бу шуна. Цу хӀуманехь дона аьлча, оцу говрашца дика болх балур бу. Масала, гӀазот дало цаьрца, и боху маьӀна ду Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахь. ХӀунда аьлча кхечу хьадисехь ма аьлла: الخيل ثلاثة аьлла, говраш кхаа тайпана ю аьлла. Ахьа лелийча хьуна къа хир долуш говраш а ю, ахьа лелийча дона жужахӀ хьо хьалаваккхар говр а ю, кхозлагӀа говр а, ахьа лелийча хьуна ял хир йолуш говр а ю. Хьуна мел язбийр болуш, хьуна ял хир йолуш говр а ю. Ахьа лелийча хьуна къа хир долуш говр хӀун ю аьлча, кураллина лелош говраш юй, кураллина лелош говраш юй, цара дона цхьа ял лур яц. ХӀунда аьлча хӀун боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, وزر ду бах, къа ду бах цигахь. ХӀунда аьлча кураллина лелош ю. ШолгӀа говраш ю, ахьа уьш лелийча дона, хьо жужахӀ хьалаваккхар волуш. И говраш ю аьлча, гӀазотехь дона, айхьа цу тӀе а хиъна, айхьа гӀазот деш лелош говр ю и. КхоалгӀа говр ю, хьуна ял хир йолуш йолу. И говр ю аьлча, ахьа гӀазотана дӀа а елла, лелийча говр ю, хьуна Дала дӀаязйош ду, ял йолуш ду аьлла. ХӀунда аьлча дикачу балхахь лелош ю. Цундела говрангахь дика болх бу, ша говр юй, цуьнгахь дика болх бу. Говр дика хӀумангахь лело йиш йолуш ю, вочу хӀумангахь лело йиш йолуш ю. Вочу хӀумангахь ахьа лелаяхь, хьуна къа ду. Дикачу хӀумангахь ахьа лелаяхь, хьуна ял ю.